KW Block D-r hédmazi Enayetullah hoóde híbaye uggúa maiyafuar góroré manúic no táke buli hoiyóre hári loi félai de endilla ekkán hóbor uçí aiccé. Ehón wajá de dúkki buli hoilé maiyafua híbattún uggúa maiyafua asé. E maiyafua híba loiyóre íba kemfor baáre giyé buli hoiyóre ekkán elzam lagaiyé. Elzam lagaiyóre hédmazi Enayetullaye maiyafua híbar górzan kobza gorí félaiyé. Ehón maiyafua híbaye íbar góroré wafes maiggér ar ulda maiyafua híbattún 50,000 thiañ hédmazi Enayetullaye dabi goijjé buli maiyafua híbaye niusor mazé muk zubani diyé. E hédmazi Enayetullah hoóde híbaye cúde ei maiyafua íbar uore zulum gorédde no, endilla aró becá becí maincór gór ókkol hári loi félaibo buli riport ókkol asé. E hédmazi Enayetullar hélaf CIC ofisor mazé obízuk dileyó íballái honó, ítallái honó ekkán insáf nái buli kemfor maincé hoór. Rohingya ókkol stateless hoóde e dec sára ói giyé de endilla ekkán hotá bout din lóti soledde asé. Lekin Rohingya ókkol dec sára noó, wotán sára noó de endilla ekkán hotá Bangladecór Prime Ministeror torfóttu Kholilur Rohmane ASEANor mitingor mazé hoiyé. E Rohingya ókkol stateless hoóde, e dec sára hoóde endilla alfaz ókkol bibinno UNor zimmadar ókkoleyó estemal goijjíl de asé. Yíanor maáni buzíte sailé Rohingya ókkol age lóti dec sára en óiye de óile e hotágan Rohingyallái bála hotá noó. Ei UNor zimmadar ólor mukóttu lóti endilla hotá baáiron mani Rohingyallái yían ekkán boro nuksanir hotá. E bout din bade Bangladecór Prime Ministeror torfóttu Kholilur Rohman hoóde híbaye ASEANor mitingor mazé zaiyéne Rohingya hoóde íba stateless noó, dec sára noó, e hotágan zanai diyé de. ASEANor mazé member states asé de 11 gún. Nafor doijjattú 1,10,000 yaba golar de thaimor mazé duwá Rohingyare Bangladecór BGBye gereftar goijjé buli elakai midiyar mazé nius uçí aiccé. Goto haliya e dana gola de rastar mazé Bangladecór BGBye sónki táikke de hálotor mazé e Rohingya duizon dana loire goledde hálotor mazé Bangladecór BGBr hátor mazé tará gereftar óiye buli hóbor mutabek zana giyé. Dóra óiye de duizon Rohingya, ekzonor nam óilde Ziz Muhammod, bafor nam Dil Muhammod, umor 30 bosór. Ar ekzonor nam Iliyas, bafor nam Muhammod Husen, umor 35 bosór. E manúic duizon dóra óiye de. Ehón hotá óilde, dairek Rohingya ókkol zaiyóre Bormar héçe Bangladecór mazé yaba tablet ókkol aní fare de no. Ítar óilde gout zade, nafor doijja far gorai de. Lekin dana hínottú laf gorédde elakai kissú manúic ar rifujir kemor kissú manúic. Lekin nam hóraf ói zargói de Rohingyar. Héen óile e Rohingya ókkolottún endilla gair kanuni hamottún, kule koumor nam hóraf ói de endilla hamottún basi táka no foribó nái. Yá uggúa duwá manúicor faidallái, ekzon duizon manúicor zeb baraibóllai kule Rohingyar namoré hóraf gorí félar. Ar héndilla ekzon duizon Rohingyaye dana far goráile kule Rohingyaye dana sodor goré, dana far gorár endilla ekkán hotá kule Rohingyar hélaf Bangladecór elakai maincór dilor mazé aiyér. Ar yíanor duara kule koumollái Bangladeci elakai maincór dilor mazé niforot foida ói zargói. Ei yabar ham no goríbollái bare bare hoiyóleyo tobe cóu kiyór hotá kiyé no fúne, lattor mazé yabar ham gorát asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bondú ókkol? Onora bekkún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añára bála así. Tóile añára ehón taekwondo kelabor zun niki video ókkol tulir, onora bekkún añára support goríba buli acá gorí. Añára zun video tulir, Rohingya báiyain bekkúnor koumor bálai goríbolla kéla ókkol, training ókkol mari mari re video ma tulir. Ede hás gorí zibá taekwondo martial art zibá kéla asé, kéla ibáre hodin hodin báiyain de keilor mazé bel badi uggúa duwá kik mariyóre, óiya no óiya uggúa duwá bolok deháiyóre bel gonódde bout báiyain ókkol dehá zar, hás gorí nam huá no zar. Toi zibá niki taekwondo martial art asé, onora zeén kéla ókkol netor mazé tulón. Kéla taekwondo hoóde taekwondo mazé ziyán ekkán black belt asé, black belt yián keilor mazé bainto sailé bout bosór training ókkol gorá foré, beci sparring ókkol mara foribó, self defense training gorá foribó, bout dhoilla training ókkol, fighting ham ókkol bout dhoilla gorá foribó. Onora zeén niki ehón taekwondo kéla borbad di félar. Añárar mosólle ze honó ekkán hamoré bare bare gorón, añárar ham óiye, añárar koumor hodún báiyain de kéla bout kéla homai félar dehá zar. Ar netor mazé, social mediar mazé bout taekwondor form ókkol maredde video mazé lot fa zar. Hás gorí taekwondo martial art kéla ibá beci strong kéla, beci namor kéla, ibá beci mochúr kéla, ibá ze niki cúndor gorí kélaiyé te hoit fare. Ze niki black belt cúndor gorí training goijjé te hoi fare, mani ze niki oinno oinno hodún mastor dahá zadde, keilor mazé black belt bañdí, kélaré bicí nokoli gorí félaidde dahá zar. Hás gorí taekwondo kéla ibá cíkito sailé, basic ottú óite black belt foijjonto foóñsito sailé, lagaton 6-7 bosór, 8 bosór lagaton practice ókkol gorí za foré. Añárar koum ókkol torki óite, kéla fúnma torki ókkol ói aite, nizottú cóñço kúala foribó, nize zodi dhoóñr kúala dóile zibonor mazé kamiyab ókkol noóibo. Toi eçé añárar koumor bútore boóut mastor ókkol asé dé, ar zone cíkaibólla saá, nize cíkibólla nosá. Te hás gorí nize zodi cíkedde óite gile, nizor hammán zodi nize zodi gom mikká mastor íbar mazé zaiyóre sáf goredde óite gile, onorá bicí bicí kamiyab ókkol óiba. Toi hás gorí zedún mastor ókkol dahá zar, eçé kempór mazé fúnse fong bañdde dahá zar, kik maredde dahá zar, bicí norbol ói zargói ham, taekwondo kéla ibá bicí borbad zargói. Ar ze tará zane de mastor ókkol asé, zane de mastor hañsé zaiyóre, onorá fottí zone training loiyóre, taekwondo kéla ibá strong goríba buli onorá bekkúne añí acá gorír. Añára taekwondor mazé zibá subject asé, subjector mazé zibár goi bollok or goi bollok, technique or goi technique, kick or goi kick, strike or goi strike, zedún subject asé, subject zodi ham goredde óite gile, fottí uggwá basic zodi, basic, nizottú zodi basic thík goredde óite gile, zibonor mazé taekwondo hoóde kéla ibá ki no, no búle, nizottú gaar bútore góli táke. Zeén niki elóm matár mazé, demakor mazé elóm zeilla góli táke, kéla hoóde ibá eilla góli táke. Kéla, ge fonnán mazé zeilla subject asé, añára taekwondo kéla ibár mazé eilla subject asé. Zedún kélar mastor ókkol asón, taekwondor mastor zedún asón, ar zedún niki kéla cúndor zane de asé, ar hodún no zane de asé. E zanoiya loiyóre no zanoiya loiyóre milamici gorí, cúndor gorí, añára taekwondo kéla ibá strong bábe, accurate bábe solai zaiba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Saudi Arobor mazé nuclear program goríbolla bóliyaré Amerikar President Donald Trumpor hókumote de Saudi Arobor hókumotor mazé officially 30 bosórolla bóliyaré sign goijjé. 22 tarík July mazé, yáni yíanttú 2 din age, Amerikar President Donald Trumpor administratione de Saudi Arobor hókumotor mazé 30 bosórolla bóli officially sign goijjé. Saudi Arobor mazé nuclear program goríbolla bóliyaré montor yían aijjó final no, kiyólla hín hoilé Amerikar President Donald Trump e hoiyé de Amerikar de Saudi Arobor mazé zennúa 30 bosórolla nuclear program goríbolla bóliyaré sign goijjé, ibá hamot aibó de hoóñtte hín hoilé zodi cé Saudi Arobor hókumote Israel hoóde híanoré ekkán independent state bóli hoi mani lor hín hoilé Amerikar torfóttu híanoré approve goríbo de bóli Amerikar President Donald Trumpor torfóttu aziya hoiyé. Ziyánor mani óilde Saudi Arobor hókumote dóri cé nuclear program híba goittó sar hín hoilé foóila cúrur mazé Saudi Arobor hókumote Ibrahim Accords or mazé gola foribó. Ziyánor mani óilde Saudi Arobor hókumote Israel hoóde híanoré ekkán independent state bóli hoiyaré mani loi baade Israelor hókumot loi dóri cé ítara taallukat mozbut gorér hín hoilé Saudi Arobor hókumotoré Amerikar hókumotor torfóttu nuclear program híba goríbolla bóliyaré approve goríbo de bóli Amerikar President Donald Trumpor torfóttu aziya hoiyé. Zennúa Amerikar hókumote de Saudi Arobor hókumotor mazé 30 bosórolla Saudi Arobor mazé nuclear program goríbolla sign goijjé, ibá honó Saudi Arobor mazé yalóti nuclear bom banaibólla goijjé de no, bólke Amerikar hókumotor torfóttu Saudi Arobor hókumotoré nuclear technology share goríbo, ziínor zoriya Saudi Arobor hókumotor torfóttu uranium enrichment gorí faribó, ziín loiyaré híndilla electricity, oinno oinno energy ókkol produce gorí baade Saudi Arobor maincé asanor sáte use gorí faribó, híntu faida loi faribó. Toi Saudi Arobor hókumotor torfóttu tará decór maincóre híndilla faida dibolla bóliyaré híndilla nuclear program ibá gorédde, zibáre cóoror mazé civilian nuclear program gorí bóli hoó. Toi zendilla Bangladecór mazé goijjé híndilla gorédde, muúmikká zaiyóre zodi cé Saudi Arobe sar hín hoilé nuclear banaiyó fare. Zeçé yar age Saudi Arobor zennúa Muhammad bin Salman asé, yehónor thaimor mazé Saudi Arobe rule gorédde híbar torfóttu hoiyé de, zodi cé Iranor hókumote nuclear bom banar hín hoilé Saudi Arobor hókumotottú yó híndilla nuclear bom banaibó bóli yar age lóti hoiyé. Zodi cé Iranor hókumote nuclear bom banai deháiye hín hoilé duniyaré muúmikká zaiyóre Saudi Arobor hókumotottú yó banabó de híyan dahá zar. Raittán zeéñtte lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hókkín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.